pensi alangliphan ke expel nang mate sor nang pusi nelitum chingvai rapet lo lake. Even Thomson anta lake kroilo laso alam abangke. Alangli abangsi Simeon Rongphar KSA ex president dobom ahut. Halaso si Marxist philosophy alamsi nelitum aphan nangthan than. Neli ke halaso alam ke thanong le si chini. Halason amonit si pini constitution aphrang ke constitution alam, Marxist philosophy aron alam nangkethan klem bom amonit si. Pini abangke hala Simeon Rongphar kehai abangke to lake election thurpo pu lahan bidai nang, itum abang laso akai continue klem nang pu pensi alangli nangpingkhatlo. Alangli komane laso alangli suntuk, alangli kesunji lapen akimi aparjappo lapen laso kepasun nang adim abangke lake mo pen GS akehai ta thanlo. Doctor Jayanta Rongpi hemsi labangso alam abangke close door chingvai damlo. Lapen Thomson Rongpi aphan abangke chingvai chingsai pen alangli ta halaso abang mate president binong manlo. Lapen lake isi ad hoc committee lake, 2 bosor an lake kedo nang a rights ave lake, ajukti ave latum ke. Athe lake isi biscuit ale 6 ma lo pulote expiry pu son son he. Lake ban lo pulote so biscuit evar chor nangpo. Ako lake le conference pado nangpo, lake le extended pado nangpo, lake le convention pado nangpo. Ladet pensi ke ako akimi full fledged body po. Lake halaso committee ke pini anta latum conference chepaphe, convention chepaphe. Nelitum pini nelitum neli president kedeng. Neli ke president kedeng ahut ke rat a consensus mate committee atum si neliphan nangkangvai pame. Rat athengno, halaso amei neliphan president nangkebak amei along ta latum nangkengkheng dun lang, lake nanglitum ta theklonglo. Nelitum ke chesong selo, kachesong phere duk. Jot niki BJP aphansi atumi a meeting along ta BJP a EM hala Madhuram Lekthe kehai si alangli chetongdun. Lake BJP a meeting ma, mate KSA meeting lo lake. Jot niki kachesong la rat atum aning la asap o ke aning akha dolang je. Hoitu Lumding Road a KSA ke kaike tame jonghele duk, jonghele boi setame rat akar-i, rat kemang along an, Hemprek pen danglo, ajat akesung along ta arjap thip. Latum dodolang pu asap sap sap sap. Mane mun rat atum along aning arlo asapso achethabok dolang. Laso alam abang pini konatsi papaprai dak. Nelitum aphrang laso constitution aron si anuttin sitame laso constitution aron pensi kedamtang a KSA president secretary atum an keklemlo. Te hala non Pratap Chandra Tokbi akehai, Gandhiram Timung kehai alanglitum keseng chengcheng atum ta laso constitution aron pensi anuttin ta Upen Ingti akehai, Amlong Ingti akehai, lapen ke Robindro Rongpi akehai, alanglitum tame laso constitution aron si anuttin ta klemlo je KSA ke lake jot niki lake inut anti BJP autonomous state, mate autonomous state kroikre pin mate monit along abangke ilitum ketia ta pajirpo nangne, kachesong nangji. Ako alanglitum abangke pini ala kapatepok dun. Isi bak amei kedo-ilo pulote kaita BJP lo ta party along pen poisa kevan. Ha? Lahelo bhe, KSA a-orlo bhe. Lake rat atum ta chini. Pini lahai atum komane a leader aphan kakidnap dam. Even neliphan ta nangkidnap. Lalo ma KSA latum non atumi keseng a KSA atum a-orlo ma. Ha? Karbi Anglong arat atum aphan ta arju nang, mate chini nang. Je komane ahem kut kam dodam choksi pelum dam vaksi akeng ari otrin ke kakidnap dam. Neliphan. Lahelo bhe atumi keseng a KSA atum a-orlo bhe. Lake terrorist atum an la-an klemkle. Lake terrorist atum an sose dalo. Pini mane alangliphan ason ason bi te alangli pilo feel po ke. Hala dak komane a family do tahai. Komane a-ik do tahai, a-ik apiso do tahai. Ahem arlo akut kam luthor si pini